Hello Babs, welcome back to my channel. Get ini ke balai kan tong thok ni din. Tini raja ki filan ayo Delhi ni. Get jotono raja ni mukhang panu nuk thong hani nai thanglai tongo hatai kotoro. Balai kheno historical day tini ke tong thok mani bakha tong thok mani noga achogoi tong malia jespa nang sitang hani thangai tongo ke lama lama. Sida borok bama thangjak mang sinogoi tong shuo. Joto jaga no ge chang tabuk phai bathak lai kya. CNG dana hani auto. CNG kuplong khatlangan hani nai. Inke oro bathak ma tongai mani inke oro borok rok man bathak laija ke kok salai akolai jotono sa aro thanani CNG kuplung mane o petrol pump kuplung jotono tirpram koni o raja nora thanai mamangsi aro thangai kun phan chajangnai rok mangla khanai nai kisa mani rok aro asuk tutui chawe akoi nai raja ni mukhang nai an hri nai mani rok paina nai tongo yang buba grakhe 5 din kakha pumai chaya yang ni jile nai disturb sa tongmai hanche chana musung phayo ke to bo thangai tongo haise champor nogoni light drop gange no chino auto tai rus roho jaglia lama birung ma se ordek lama ni simina okore ma torokha busujani ma himno saimalia bike rok phan se thangmalia sege borok bangkha ko ja rogo haino bike haino kuplung haino gari bus ke bangkha papre pa ini ke au malang asorin sio mala boro thang dong na apa kotoro tam bagi thang bagi cycle na sita tini raja khirang na po tini raja khirang na hinda so boro phake Sinuman thera kisi misam mang khang ka ba phalai ka ta jotono khatong khaja thaske kasine neng baksa buksong ke bem party pondo tui phaijak bem party tamui nai waisno musalai tong thoklai ja anke aram nang jong hin musala so buksong tongsu tong thokni din ba haken celebrate khaina nango hatai kotor sokwaila ha nahadi borok bangmani pa angwan chukoi mai asa borok bangan hanai borok rok salayo tiprasa egya thanchaya hanai nai borok rok egya hanke asa borok bangma boroni phaika koyekta borok thongo boroni bage simi borok egya hanai hinjago tiprasa hamjaklai akolai noiko haike tonglai na asuk borok tini ojaga ango jotono khatung khaja keno sokwailai jak ke angke tong thokma sei kono ni baksa angke pahar sagani ongkhori tongo kanai kain tongo bufang saga kawi nai naharin tongo lilang tongbai kha asuke buba grachaya nang yakhe 5 din tongmani kisa khairoma singcha khe chini bagai nai bini borok rokni bagai nai bo bini sake sacrifice khai nai haike chini bagai samung easy khai reka chini samung no aboni bagai buba gran mokhang no jesuke phano tini naina hani ma phaimani ang dagar jamang su thanani so sogoi han tongmani to bokhe stage gana ono sokpai kha to bokhe ang nuhuya ta sang bara ani mobile ni stand tongma bagi sang obam thake video te sei tongmano kuchukhe apana ang kono phano nuhuya asuke bhir jaga kare asuna bagi kok bang lai ta borok bang suka supaya ini salah satu buang saga kai tongnai rok sujo ton selai aram borok dagar jakna pun ya khitar jakna pun nanglia borok asta kahama ke nuhur tonga jagani simi kono kes kre bong ni yang nahadi yang tebo pahar sakao buang sakao kawi nai aro ni theke nahanai porjonto tongo Kiria, klaina bu kiria kuno boya subona mo singsa nai nei bedi drone bo phaiti rakhni bo news channel ni drone sido ba bono nogo ang bono tisina rakha tai tamla khainai sabni drone bo saimiya to ba hello hi hini simi hini ang bono tisina rakha
sini bubagra salbani yagulo saya woi bubagra salbani yagulo cai tong sini bubagra nono ano chungjoto no mathana ni bagai bini deri ke jamulo sengmu khaise 섭섭 파이 하냐 이거 싫어 나 엄마만 해줘 타카 이거 그만하시다 이거 하네 yang kalau tongik kita aja. 말을 하나 말을 그 뭐야 저기 너 그만 니는 할 그게 뭘 봐? 이거 발만 가서 승하게 발만 Ani ayah serak. yang bang gol tapi kebiasa hah drop ani nok ni golio sokai kha leta pada na hari hoise no asake sheb jaka umma saila kori kha dagar jagai se hani sogoisu thana puro belai khan mahim kha phane puro ki himna nangli achi no to ekdum ganao sogoi toni kha phane puro kha aram no kha pia jaga ni ongkho puro asake sheb jaka bubuk sarok se motor jaka na hani bam jagi se phai mahim ma tongsu gose nangli phanse nangli dagar jagai se hani sokaisu Sokat mani fake ang ikon hari, yas kuka githanga, thui kisi sa fake, tu kono ya.